Pizza, pizza, capricciosa. Noi vogliamo solamente un'altra cosa, che il mondo non diventi come un grande cesso. Con sta filosofia che nessuno è fisso, che nessuno è fisso, che nessuno è fisso.